У найновшим виданю емисиї Добри вечар, Войводино увидзице знїмки госцуюцих ансамблох на наших двох найвекших културних манифестацийох Червена ружа и Коцурска жатва. Добри вечар, Войводино, на штварток на 20 годзин.